Toov laj toj siab, ntxhab tiag tiag tej no. Ub, teb chaws toj siab lawm. Huab mas ntsauv puag saum ib ntaj roob saum no xwb. Saib, zoo nkauj tiag tiag. Tom Hmoob Amelikas pheej xav xav los teb chaws no ntuj. Tej toj roob mas zoo nkauj tiag tiag, hav zoov mas tseem tshuam dav heev. Puag pem no, puag pem lub cov tsua puag pem no. Puag pem no Phuv Npas loj lawm pem no na. Saum Phuv Npas lawm, yuav mus rau Tais Npoom thiab yuav los mus rau Naj Xoo Naj Xas lawm. Lub ncov pem no lawm, Phuv Npas. Pem qhov pauv pauv huab pem no yog pem Tsua Noog Roov lawm. Thaij rau nej saib. Nas noog mas tseem coob heev, yuav tsaus ntuj ces tsis hnov noog quaj thiab tsis hnov puab daum quaj li lawm. Tuaj tau lig zog lawm. Tej chim mam li mus txog puag tom kwj ha mam li thaij puag tom kwj ha rau nej saib na. Hnub no tuaj mus khwv nyiaj lawm. Tsom no rau nej sawv daws tau saib na. Kev khwv nyiaj mas, txom nyem kawg nkaus na cov yawg. Kev khwv nyiaj mas tsis yuav dog dig. Nyob puag hauv tej hav zoov tej kwj ha hauv no xwb kev khwv nyiaj. Tsom no rau nej sawv daws tau saib lawm, sib cog caum kuv thiab na. Nej thiaj li pom dej toj siab lawm. Hnub no tuaj txog ntua teb chaws toj siab lawm na.